Christian ministry tiah ka van ti lai i Pathian rian tiah kan timi zeitluk in dah man a ngeihnak le Pathian rian a sunlawinak hi zeidah an si ti hi tuzing ah hin kan zate Bible study tuah ṭi ding in timhtuahnak ka vei ka van ngeihmi cu si. I zeidang thukpi kan van kal hlan deuh vak ah hin a pakhatnak bik ah van fianter le van langhter ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Pathian rian tiah kan timi hi a sunglawi tukmi a si ti hi a pakhatnak bik ah hin van chim ka van duhmi cu a si. Timothy kuat khatnak dal thum caang khatnak chung na rel si si ahcun Paul nih timi cu mi zeimaw nih Pathian rianṭuan a duh si si ahcun ti cu mipa cu rian ṭha taktak ai thimmi pa a si e tiah ti. I tuzing ah hin Khrihfabu ah hin nangmah pumpak in zei bantuk rian dah na ṭuan ti hi hal kan duhmi hna cu a si. Khrihfabu kan cawlcanghnak ah hin hruaitu na si maw? Mino upa na si maw? Nu upa na si maw? CEC siamah na si maw? Media, worship leader, mission committee, a zei bantuk department i rian a ṭuanmi na si zongah na ṭuanmi rian hi Pathian rian a si caah hin man a ngei tukmi a sunglawi tukmi Pathian rian a si ti a pakhatnak bik ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu a si. I zeiruang dah Pathian rian hi zeitluk in dah man a ngeih le a sunlawinak hi zeiruang ah dah si ti si ahcun Khrihfabu chungah lungrethei ngaingai in kan ṭuanmi le zaangba ngai in kan ṭuan lengmangmi rian hi mi zei rian hmanh a si lo i van le vawlei zeizong vialte a sertu cungnung bik Pathian rian a si caah hin zei bantuk rian na ṭuan zongah na tlaihmi rian hi thabat a phu i na tlaihmi rian hi retheih a phu bakmi Pathian rian a si ti hi tuzing ah hin thazaang pe kan duhmi hna cu a si. I caan tampi cu kanmah le department ti kanmah le kan ṭuanmi position cio ah hin vei kan lungre a theih caan hi voi tampi a um lai dah tiah zumhnak ka ngei i zeimaw caan cun Pathian rian kan ṭuan tikah i mak te hna khi kan duh caan ka um keimah zong ka si zeimaw caan cu i dinh te hna kan duh caan hi voi tampi a um lai dah ti ka ruat. Zeimaw caan cun volunteer rian pei si ko cu tiah passion duhnak tak i khi lungthin takin van bunghnak le lungthin takin kha Pathian rian kan tlaihmi rian kha van ṭuannak le kan phaisa in seh caan peknak in seh retheih thabat van i khin he a har caan a voi in a tampi lai dah ti hi keimah pumpak in a zumh zong ka zumh i keimah pumpak hrimhrim in ka ton vemi a si. Tuzing ah hin Pathian minung hna zeiruang dah kha bantuk lungthin kan ngeih tawnnak a hrampi zeiruang dah si ti si ahcun Pathian rian a value a sunlawinak man a ngeihnak hi voi tampi cu vei kan rak khi kan rak pemh lonak le kan rak i fian lonak zong ah hin a si men lai i keimah zong kha bantuk lungthin ka rak ngeihnak kha Pathian rian hi a kan thiah ca maw hitin vei kan hi ṭuan ko khi a sunlawinak khi pakhat hmanh vei ka rak i fiang lo. Asinain Bible ca kan rel hnu i Bible ca he ti keimah pumpak in ka hlathlai ve i ka dih tikah hin Pathian rian hi zeitluk in dah a sunlawinak fiang tein a ka hmuhter i lamkaltu cakuat Bible ca ṭha te kan zoh a si si ahcun lamkaltu lam apostle lamkaltu hna nih an cakuatnak ah atu le tu tehte an khanmi le an langhtermi cu zeidah si ti si ahcun Pathian duhnak in ti thimmi keimah nih cucu khakha ca kan kuat hna e tiah an cakuat fate hi Pathian duhnak Pathian duhnak Pathian duhnak ti voi tampi tehte an khan hi vei hmuh khawh a si. I hi tehte an khanmi biatlang ah hin fiang tein kan hmuh khawhmi cu Pathian rian hi kanmah nih kan vai i thim i. kan va sok i va ṭuan khi i ṭuan duhnak lungthin kan va ngeih phun kanmah thlawhnak i kan va ṭuan phun a si lonak i fiang tein hmuh khawh a si. Cuacun Pathian rian cu amah bak nih thimmi kan si hau i amah nih cu a thimmi hna chung cun san kan tlaih lo pek, san kan tlaih pek, amah vei a thil ti khawhnak le a ṭhawnnak le amah a tlinnak tu khan vei nangmah le keimah kha a kan khinh i cu amah rinhchannak taktak cun a rian ṭuantu dingah hin a kan thimmi kan si ti hi tuchun ah mi vialte hna thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Cucaah cun Khrihfabu chungah hin vei Pathian nih amah rian ṭuantu dingah hin tukhal a kan chiahpiak i kan tukhal upa te hna nih kha kan inn kan lo te an rat tikah kha nang hi Pathian nih kan ṭuanpiak nang cu kha kan tlaihpiak tiah a kan sawm i a kan nawl tikah hin lunglawm tein kan rak cohlan awk a rak si. Lunglawm tein cu rian kha rak cohlang hna selaw cu rian ah cun ai thawh i cu rian ah cun taisawm vei van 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 i khi van i sawmh zau i vei van i thawh hna usih ti hi van cohlang hna usih ti hi thazaang pe kan duh hna. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun zei ruang dah cucu a sunlawi tuknak zei ruang dah si ti si ahcun vawlei cungah hin minung hi trillion billion reng lo in kan um ti si mu statistically mu. Cucaah cun cu trillion reng lo minung a ummi hna lakah cun nangte keite Pathian nih a hna kar a kan tanh ve san kan tlaih lo bu tin a rian thiang tuan ding ah hin a kan thim i a kan kawh tikah hin ai lawm i lunglawm tein a cohlang dingmi kan rak sinak hi a si. A sunglawi taktak. Vawlei rian cu sok khawhmi a si. Vawlei rian cu minung lei sinak in i hlawh khawh a si. Vawlei rian cu minung lei sinak in i tlaknak na ngeih chung paoh hi cu ṭuan khawhmi rian a si. Asinain ka hin rian kan sok tikah ti siang a kaimi nih cun vei resume kuat a si. Mah kha kan resume chungah khan kan thil ti khawhnak, kan thiamnak, kan fimnak, hmun dang ka dang i kan rak cawlcanghnak, experience kan ngeihmi, kan zeizong vialte kha cu rian kan sokmi, cu rian ṭuan kan duhmi kha kanmah ta a si khawh nakhnga ding caah khan va phuan a si, va langhter a si, va kuat a si. Asinain Pathian rian tiah kan timi cu minung lei sinak in resume kan thil ti khawhnak kha va kuat a ngah lo i minung lei sinak in kan kan ṭhawnnak le kan fimnak le kan i tintlaknak kha va langhter khawh a si lo i cucu zeidah si ti si ahcun kan resume cu Jesuh lawng a si caah hin amah Jesuh ai tlaknak le amah Jesuh a fimnak le a thiamnak, a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak tu kha kanmah ta ah transport kan ti la cu kanmah ta ai khumh, kanmah ta a cam tikah cu kan resume Jesuh thawng cun kanmah le a tlamtlinnak pakhat hmanh kan ngeih lo bu ah hin Pathian hmai kan dir tikah a rian ṭuan dingin a kan kawh tikhin ai tlakmi kan hei lawh khi a si. A biapi taktak, a sunglawi taktak. Bible nih kan phut kan tawk lo laksawng timi biafang Bible ca na rel fate na hmuh tikah khin zeitindah nangmah pumpak in na thinlung ah cawlcanghnak a ngeih ve ti hi vei theih ka duh ngaimi cu a si. Kain Khrihfabu vialte hna, Pathian rian hi kan phut kan tawk lo, Pathian laksawng dah kaw a si ti hi thazaang pe kan duh hna. Cucaah cun cu kanmah nih zeitik hmanh ah kan va sok khawh i kan va ngah khawh lo dingmi Pathian rian upa tein a kan khinh tikah hin lunglawm tein kan cohlan hna i lunglawm tein cu Pathian rian ṭuan ding ahcun kan i ot hna i cu lunglawmhnak cohlan lawng hmanh kha si loin cu Pathian rian cu toidornak he kan ṭuan a hau i cu toidornak lawng hmanh kha si loin cu Pathian rian cu i biataknak bakin kan ṭuan a hau i cu i biataknak lawng hmanh kha si loin cu Pathian rian cu thinfualnak le lungsau tein a phi kan chuah tiang theitlai a ngeih hlan lo chung lungsau tein kan ṭuan ding hrimhrim a si ti hi thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Taksa rian kan ṭuan tikah hin i biatak a hau. Kan i zuam a hau, ṭan kan lak a hau. Warehouse rian kan ṭuan tikah kan i zuam, kan fel lo a si si ahcun vei supervisor te le manager te mithmai kan la kho lo. I olnak cu olnak kan chim si cu an hnabei kan sei lo. Ka hin keimah pumpak zong warehouse ka ṭuan ve caah hin thil sining hi a tlangpi huap cun vei ka fiang ngai. Warehouse rian kan ṭuan tikah a felmi lahkhah le a fel lomi lahkhah ai dang. Cun warehouse rian kan ṭuan tikah a felmi cu cu ni kha ni na ṭuan la timi khiahpiakmi hlan zong ah khan hire a si. A fel lomi cu ni 30 hei ti, ni 60 hei ti, ni 90 ti hna ṭuan hnu lawng hin hire a si. Minung lei rian kan ṭuannak man i biatak a hau. Cacun Pathian rian kan ṭuannak zong ah hin ṭan kan lak a hau. Pathian rian hi a sunlawi tuk ko bu hin i biataknak le felfainak le thazaang chuahnak in kan ṭuan ding hrimhrim a si ti hi thazaang pe kan duh hna cu a si. Vei caan tampi cu Pathian rian kan ṭuannak ah hin thazaang van chuah deuh le van i zuam deuh hi kan ri a thei ngaingai lai dah tikah vei keimah pumpak in ka ruat i keimah zong ka si. Zeruangah ka hin kan chim lengmang mi si volunteer rian a si timi lungput kan ngeih caah si. Ka hin vei ka chim la kei cu Khrihfabu ah hin vei Khrihfabu kan derthawmnak hi volunteer rian timi lungput ngeih hi a si. A ruang ka chim lai. Pathian rian cu volunteer rian a si timi lungput na ngeih chung paoh cu na tlai zongah na zei a poi lai lo. Volunteer rian a si timi lungput na ngeih chung paoh cu free tian ṭuan na duh lai i na duh lo caan ah na ṭuan lai lo. Na huam caan ah na chuak lai, na huam lo caan ah na chuak lai lo. Thangṭhatnak an in pek caan ah nai lunghmuih ngai lai, thangṭhat lonak, soiselnak na ton tikah na ngaih a chia lai i hnulei ah na kan pil tuak thluahmah le a donghnak ah cun mipheu tak tu ah vei kan cang sual lai. Zeruangah ziah amah a miakmi um ṭung lo. Volunteer rian pe si ko cu kanmah ah benefit pakhat hmanh um ṭung lo ti kha kan khuaruahnak a si. Ka hin mino rianṭuantu nu upa zei bantuk department i rian kan ṭuan zong hin thazaang pe kan duhmi hna cu Pathian rian hi minung lei sinak in volunteer hmuh miakmi zeihmanh a um lomi a lo ko na tiin Jesuh cawnpiaknak hi ṭha tein na rel a si si ahcun Pathian rian hi zeitik hmanh ah a lakka a si bal lo ti hi thazaang pe kan duhmi hna cu a si. Mathai 25 21nak chung kan zoh si si ahcun well done good servant tiah Jesuh nih a chimnak kan hmuh lai. Nang cu thil fate rian khinhmi ah zumh awk na tlak i thil nganpi tlaitu dingah kan ser lai tiah Jesuh Jesuh nih a kan cawnpiak. Cahcun Pathian rian hi a miak a um. Pathian rian hi benefit a um. Pathian rian hi zeitik hmanh ah a lakka a si bal lo. Rom dal hnih cang ruknak mi zei paoh hi an tuan ning cio in Pathian nih laksawng a pek hna lai e tiah tiah. Cahcun ka biadonghnak ah Pathian rian hi a pakhatnak ah a sunglawi tuk i a sunglawi tukmi rian a si caah hin thangchiatnak le vansannak le soiselnak le khi kha bantuk hrawnghrang nih khan a kan makter sian ding khi vei a si lo. Cu zeiruangah a sunglawi tukmi rian a si, kan phut kan tuk lo Pathian rian a si. Atu ahcun volunteer rian a lo ko lai natein hmuh miakmi kan ngei lai lo natein a ni a caan a zat tikah cun Pathian nih hin kan ṭuan man kan mitthli tlaknak le kan thabatnak hi zeitik hmanh ah a kan philhpiak lo i a tik a ni a caan a zat tik si si ahcun amah hrimhrim nih laksawng kan pek hna ti kha amah biakamnak a si i cu biakamnak cu zum hna u selaw cohlang hna u selaw Pathian rian hi fial si loin siakam nih a chimi ka duh ngaimi cu. Pathian he kan i dawtnak a si tiah ti. Pathian a kan dawtnak kha kan dawtnak a langhnak a si Pathian rian kan ṭuan hi. Cucaah cun cu Pathian rian cu dawtnak he cu laksawng kan hmuh lainak tinconak le biakamnak he amah Pathian biakamnak zumbu tein thatho tein ṭuan hna u si ti hi aho cio paoh 2022 kan thlacamnak hram seh ti hi donghnak bik ah van chim ka duhmi cu si tampi ka lawm.